Pamiarsa, ring tengahing panglimbak COVID-19, akeh krama sane patut makarya serahina, minakadi krama sane madolan ring pasar. Pinaka utsaha nyayobin krama sane madolan, ipun patut nganutin protap medis, minakadi ngawigunayang masker. Antuk panglimbak COVID-19, ngawigunayang masker ritatkala makarya wantah kapatutang. Nyayubin para pedagang pasar saking panglalah COVID-19, akeh angganing sane kayun ngwantu antuk ngwewehin masker gratis. Minakadi pedagang pasar ring Desa Serangan, ngamolihang wantuan 10.000 masker gratis saking Pemkot Denpasar, sane maprakanti sareng komunitas motor Charity Rider Bali. Kaptiang pedagang pasar tradisional pamekas sane wenten ring wewidangan Denpasar, prasida nyayubin raga saking panglalah COVID-19. Kepala Bagian Kerjasama Pemkot Denpasar, I GA Laksmi Saraswati nguningayang, pamargin inucap kadasarin antuk sayan akehnyane wewidangan ring Kota Denpasar ngranjing zona merah panglalah COVID-19. Antuk punika, anggane sampun maprakanti sareng panyiuan krama taler organisasi sajeroning ngamargiang program Pemkot Denpasar. Setios masker, Dinas Sosial Kota Denpasar jagi magiang bilik antiseptik ka samian pasar tradisional. Samian pedagang miwah sane rauh ka pasar taler kaptiang setata ngawigunayang masker. Jalankan physically distancing atau social distancing, menggunakan masker ke mana pun kita pergi keluar dari rumah, menjaga kesehatan, jika tidak perlu, tidak perlu keluar rumah. Dan bahkan kami arahkan agar Pasar Serangan supaya bisa menggunakan via online berbelanja ke pasar. Jadi tidak perlu ke pasar, cukup via WA yang nanti akan diupayakan oleh pengelola daripada Pasar Serangan. Ketua Charity Rider Bali, Gede Giri maosang, parikrama inucap wantah pinaka utsaha antuk nyokong program pemerintah sajeroning nambakin panglimbak COVID-19 ring Kota Denpasar. Gede Giri mapangapti samian pedagang pasar miwah krama sane rauh prasida nincapang kesehatan angga. Hanya bisa mendukung kebijakan pemerintah untuk menanggulangi COVID-19. Dengan harapan warga kita, semeton kita yang berada di pasar dan lainnya, biar bisa hidup sehat. I GA Laksmi Saraswati ngawewehin, sane mangkin upaya nambakin panglimbak COVID-19, wantah utsaha sane muatang sinergi Pemkot Denpasar miwah krama. Wantuan saha utsaha krama janten kaaptiang pisan olih Pemkot Denpasar, pinaka upaya nambakin panglimbak COVID-19 ring wewidangan Kota Denpasar. Gung Krisna miwah wartawan Denpos.